Neujahrsgedicht von Rudolf Tarnow Die Glocke leit zwölf, die Stunden ist dohr, In Nacht versackt dat olle Jor. Und hätt auch, wenn er mal nicht döcht, Und wenn der Fell mal les uns brücht, Wat soll naher die Schimperie? Wat wäst, is wäst, und nu is verbie. Und wir in sin weg, auch schäf und krumm, Uns hätt noch argern, dat wir dumm. Dat is dee Sack, den doch nich wird, Grad dadurch wird erst recht verkehrt. Uns güng all so fehl in e quer, T kümpt nich ob an, ob bedn mehr. Nicht quäsen ober hit und küll, Nicht argern, wenn t nich boddern will, Und rutscht ein Ud und föllt mal doll. Denn starr hier ob, und magt noch mal. De dag mag noch so nävelig sehn, Einmal kümpt dee Sündenschehn. Wat is di nu, du niget jor? Wie hap'n fehl, mockst du dat wo? Doch mag di, letzt du uns im Stich, Und stalltokregen döchst du nich. Hellend gesicht, wat di denn lacht, Süso, dat hast di wohl nich dacht. Gaat.